Bishop Charles Musimu Chumari n'abatoreko mo n'abapasta b'ekidini awo abatwakiraiga asenginjo twanyore ng'amari etaito n'ekibinja kyaitu kyatumikire ase totaiyo kyakwanira amang'ana totakwaniti ase igo ikerie egento ekiya ekero omonto aratumie ebigicha yao naende abeka amang'ana ao aya atari ayao ase ogoteba egento otarateba ekibwango giaitu buna abakoreri ba nyomba ya Nyasaye banto begenete amang'ana togokwana iga ekero omonto akogenda abeka ebigicha yane buna bono mokobeka eye mogotorusia omaye kogenda eirwe ebekwa ng'ao yegosaria obwegenwa bwane n'obwa abantu baria nkorara kiaretire eng'ana rikong'u ase ebirengereri bia abarai abatora abari tokoraa batorari buna abantu totebi abegenwa ase igo ase onde bwensi oimoki chibigicha chiria ochirusirie ase achirusetie naende ochibekire ase omutandao ng'antu ateneine na omweshimiwa gokwana amang'ana totaraumera naende na totarakwana igo nare gosaba ng'a anye ekonyareka achichi ase tore ase obosio ase bokwabe onye tagosaba okwabe richiko rire ensemo yaye egere asomiwe leseni ng'a takoire egento omonto ebigicha ya omonto atamotebeti naende okwana amang'ana atakwaneti koyatanga ase ense engima eke ekerarete ogokwa ase omonto ngekenene giatoretire nogotangasa ng'a amang'ana abekire anye chibigicha chiaito ntoraumerwa ase twakire buna bono rero mogotwaka oyo ochiagete naende agachireta aria nabwenete koproduce ng'a ng'ai arenge naintwe ndi atochigete akanda goira chibigicha echi amang'ana ase omotandao agoteba ng'a omweshimiwa Nyambati Walter Nyambati otaiyo taigo contest 2027 ase ekerogo kia obogabani na witness ri naintu twatipitisire ng'a nabo rakwana chibigicha chiagetwe ng'aki eri ya 2022 achibwate achitumiro mwaka karokanitio kogechu saba buri ng'ana buneri omonto bono buna bakwenda akorusia ebigicha buna bono tora agenda atebe ng'antu atoka ase gete tora bare nainche kindo omokoreri gose tore n'abang'ina b'abantu iyo egegosiria imani y'abantu n'obwegeni bwa obonyasaye itani mbiyamo nasungika ase obusiye ya minto ase ogokwana naino ase rituko ria rero ogokwana no moriso ase ompasiri kenyenya okumetie ogokumia okonene ekero okonyora na amarieta aitu buna abasimo bamanene arikire ase emitandao nantu aomente n'omogambi oito Nyambati kuno ogokumia okonene ekiagera ng'inyorete nekero twamanyete n'omwesimi gwaito etaki 2022 mpaka rero iga kuno ogokumia okonene bonto nogosaria erieta nonto bantu ba Nyasaye ntitosabete tokomorageriria eria kabere omonto buna oyo iga nyono oyo ogareka omong'aina nababwekaine nere ekiera komong'aina asaria erieta riaito tokorikwa emitandao gocha abanto ba Nyasaye bagosabera abanto baende igoro nyono nabwenete gocha story nabo bono iga asabirwage aonchoke asaba amabera bonche nare gosaba na ntwe nkaki teiyo goita eki twamenene n'omogambi oito ntobange tokomana manere twanga amang'ana chikura chikando chikire gochigosia ntaina nabwate Inche Pastor Wilson Arisa twaikira ase engencho ing'ana riatokasire sana buna intwe abapasta turi na bishop tokonyora ng'a amarieta aito chipicha chiakirwe chiatangasirwe ense engima igo tokumeti sana igo togoteba ng'a oyo oirete chibicha chiaito naende taracha ase tore atorusi chibicha ichio naiyo achinyorete erinde agachigochitangasa engencho iga omonto buna oyo twamoragereiri sana
ekiagera iga agotwira maminja buna into abapasta atagete gutosariria mariete ito bono na umupasta uyu rwaiga muna kwanenya enya iga kwanire tingana didi twensi pito kumeti ekiagera intwe buna tolega ntura sanga nonde gwensi miaka iri aetete chikura chiri chiaetete mwaka orionde bona turigeretie chinde bono omwesi miewa oito taraturangi buna twaisanga netinerenga kieria naende taracha aturangiri tumerane tukwane erinde atote naende gentu kyo kumingiringa nga tuomeranire na omwesi miewa nyambati inga tuagambire nere intu tuana goikaranza kutatiga irie miaka iri aetire mwaka 2022 korweri paka bono iga intu turaikaranza onyembono araturangiri naende buna abapasta togende tuikaranze tukwane amonere erinde atotebie kerengere dikiaye ekiabwate erinde tugikurigo muromera no musiko nyambati chinguma oigwete skangu buri yaro bugabana gose nakiweta no musani ukera mu magana mu mata ekigera kiri manyete taraja sitor taraturangiria erinde togenda totebinga ki kuna rigitu arwanete segeria naende bono tigatoje kore itomoyete aturangirie erinde toikaranse nere una tuikaranse ki enga kiria aetete erinde atotebinga ki bwana naende segeria naende koje koratu asama lieta stera basingaro jena kumiri sana yarenge 2022 ekara tuagete bo mwesini wanyanda te kumkwani ngaro mwiri buna nche cha senka ya ona ena kumiria karonko mwana ende tuato prechusi twakire chibicha asebo no iganche no morandia kurwase kanisa ya Macha Centro igona akumiri sana tubuna barandia etubwato musima bana ntubugatia mangana yoko bona iga etu tigare tasenga choko makoda nyasa no wanyama ngana yichikura karo ntuase ubwango boiga turarangiri kunaende togotoka chibiche cheito tuarorire ngana okumi sana asa mangana ya tuarorire gaiga etogo saba oyobege ta mangana ya twakoira matuko saba urusia mangana ya ase media ekiagara mangana ya toira mangana yo bosoku tuna abantu tokorandia abantu goriyo yoboroti bwa Nyasaye nanda kara tokonyora marieta itago sarekanga ase nare tware tugwakire chibicha ego na ichanire sana egente twakegikeria oyo okorete ringaneri asaba mabera arusie gente ko ekiagara bona gantu na barandia na kumiri sana ngani twarora kanete nga twachakire ko tumekwa asa mangana tabwenere abantu bami tamangana yana kimonya igweto wayagikeire amangana atari amangana kutusalia marieta diamon na inje igondo mo pastor Reverend David Nyaroli wango korane kanisa ya PAG yona ataka gukwana ringana ekiagara no yo mo bana ringa ase safari iyo kogenda unyambati oborai mbori korigibwa nechi segi ne riomana oborai igo mondagote akonyenyekea Nyasaye muimukie abo murai kiagara gato gosoma bitabu kurumaega igo bigoto tebuna babo Daudi babet na bari goja sabantu lakini Daudi akaewa magutara bari barenga banene bagwenerete ko buburai mbaini bono gugani oburai negekuba mboga netibo onye no muntu tumeko mwana uria ntobwate bakamarieta ase media aende bagambe tarusi bichachiria ekiagera chibichi asoira asanga bono garjira basi kwa masoera ama tukaya mada mwateba pastor aere tusaba mabera toibwanane aba pastor turabe ndoli bantu togoja wakuliko ndoli wana siasa intu togosaba Nyasaye umuntu burayo yachorire buna turangere tiko chiboye
mwaka 22 tari aturangire titukumana osito chikokora ki aturangire tukasaba tukamatebigenda busyo lakini ene no yogende techikura na majeti koira egento kiabete ga ure tu bono na ataka gote banga amabera na atakire no burai unje na atene to burai murai no ngejoki no muntu okonyenyekeranse y'abantu bamuburai burai mboli koli unagekuba ebikuba ebi byaralekanire kenyeye morore bagusuki gwa bangi tikanya saba Geoffrey Ogendi ngorwa sekenyoro kia Matongo North Mugirango constituency Nyamira County igo ontagete gukwanera omumuroyo omukuru kweno ku mariba Muliasi asamangana alia abeka so mutandao agoteba ngaba pastor ababatenine nyuma yane na baliba bakwana busibwane ngamba chieta so mweshimiwa Walter Osebe Nyambati bakaigwana nga Walter Osebe Nyambati taligo chikotene na chikura cha 2027 igongo tebanga amangana ali nayo bolimo ikiara ekerebiteli yage 2027 nona alenge mangana ali nayo bolimo 2022 nayo bolimo nebiteli yetumekiralia yetumekire bobi na igonko ngotebyo umwana olinga agenda asome ekatiba yaito yere very clear gotebanga ase cyber crime and computer act to wenere tigotumeka amalieta gose chibite chia abantu without the consent ya abantu balia so umwana olia egento gyoka toramokonye no kumusabira aba pastor aba bamwa matuko atanabere matuko saba agenda agustibicha chiria na ndairane ase chi platform chirichionse arusie amangana ali na go apologize formally nga amangana ali akwaneta nayo bulimo atakore tibo amatuka ali ayi gwatana abere aba pastor aba igo bakumuira agende ase kigambero aerese nti ali gutumikira amalieta abo ase njira yo bulimo ikiagera asalirie abasaliria amalieta nonya na baumini bali babo ebagwa kachisi bako bolia ngamangana aya ngakialiga Andiamo. Koreri wo monguru nigo baumena sona monguru gana ukwanire ngana yababereire kubekukibica cyabasemitandao baumera na eri kuhikirie ngana ikurengana barabona abantu bo monguru kumasabiri ngomusauri etawase gochonari kubeka kibica cyabaye kubera barabona nigo bakorandi eri ngana lyo monguru bateye abantu bagenda so monguru kuba mama tukatana na bire okanya ari gutinye ibintu binago cyaso busibwabo ari kubasaba amabera onyete ko babona okendera gochonereria yori obara muri gitambuke ruri umerane na makotero eri ari goteba ni mundo kwa mondo kramba utikiaru so butukibwanya kiarigereire omochenya saya chire bagura ya bere.